Muss och eng nei Well vun islamisteschem Terror och an Europa gefaart ginn? D'Repercussioune si schwiereg virauszeschätzen, mee déi Situatioun, wéi ech gesot hunn, ass eng ganz eescht Situatioun. Et ass den Iran. Den Iran ass e Land, wat wollt eng Nuklearmuecht ginn. Vläicht ass et et schonn. Dat ass jo eng vun den Objete vun dësem Konflikt. Den Iran huet ëmmer gesot, mir wëllen Israel vernichten. Den Iran huet gesot, mir wëllen Saudi-Arabien attackéieren. Wann een am Iran kuckt, gëtt dat zënter Jore gepriedegt. An et ass also elo d'Fro, wéi staark ass déi iranesch Arméi, déi iranesch Revolutiounsgardisten, och eng Rei Milizen, a wéi déi reagéieren. Jo, et kann een net ausschléissen, datt dat och Repercussiounen op d'Sécherheet op aneren Deeler an der Welt huet, och wann ee muss soen, datt Europa jo net un deene Frappe vun den Amerikaner an Israelien bedeelegt war. Dat heescht, d'Source vun dësem Konflikt ass net aus Europa ausgaangen, mee et ass ëmmer kloer, datt esou Konflikter och Repercussiounen op de Rescht vun der Welt hunn, an dat kann een net ënnerschätzen. An dofir musse mer och dorop prett sinn. Dat maache mer och an Europa, dat maache mer och zu Lëtzebuerg. An ech hunn och wéint där Situatioun fir muar de Moie fréi en extrae Regierungsrot aberuff.